Bhuel, an fáth atá muid anseo inniu ná, bhuel, bhí cruinniú poiblí againn Dé Máirt, but an fáth a raibh an cruinniú poiblí agus an agóid anseo inniu ná go bhfuair muid scéal Dé hAoine, beagnach 7 lá ó shin le rá go raibh dúnadh agus go raibh astarraingt ar mhaoiniú ó seirbhísí óige Gaeilge i mBéal Feirste. Tháinig an cinneadh sin mar iontas orainn, tháinig sé mar rud éigin nach raibh muid ag dúil leis agus tháinig sé i ndiaidh 7 bliana de fás agus forbairt ar na cumainn óige sin ó a bunaíodh muid iad i 2009. Ní raibh muid ag dúil leis an cinneadh sin agus bhí iontas an domhain orainn agus an fáth a tháinig muid anseo ná is é an Údarás Oideachais a ghlac an cinneadh sin, is é an oifig seo a ghlac an cinneadh sin agus bhí orainn na daoine óga, an mórphobal, na tuismitheoirí sin a bhfuil fearg orthu, atá dearg le fearg, glacadh chuig na oifigí seo. Tá sé iontach simplí ar fad. Tá neamart á dhéanamh i leith na Gaeilge ins an chóras stáit agus tháinig mise anseo le mo ghuth féin a chur leis na guthanna seo ar fad atá anseo inniu lena léiriú go gcaithfear éisteacht linn, éisteacht linn agus caithfear freastal ar phobal na Gaeilge. It's dochreidte, dochreidte gur, gur, go raibh cead acu sin a dhéanamh ar an chéad dul síos. 20 go dtí an 5 oíche tráthnóna Dé hAoine. Nuair atá na hoibrithe óige réidh le dhul 'na bhaile, tugadh an cinneadh sin gur cailleadh postanna. Tá sé iomlán dochreidte. Bhí muidinne ar ár mbealach go cluiche peile. Tá foireann peile ag ár daoine óga. Bhí muidinne ar ár bealach chuig an cluiche peile. Cuireadh text amach chuig na tuismitheoirí agus chuig na daoine óga nach raibh cumann óige acu agus le bheith ionraic leat, scrios sé, scrios sé an oíche dúinn, scrios sé an t-atmaisféar. Tá, bhí daoine s'againn croíbhriste agus ní ceart gur tharla sin chomh mall sin. They can't make choices and not expect consequences. They can't close a television. The only reason we are here is to make a point and send letters to the head of the EA that the civil servants are in an seo that made this decision. They don't know us, They don't know our streets, they don't know our community, they don't know our youth club, they don't know our schools. They don't know who we are and what we represent. And we're going to let them know that we're here anseo. Tá mé anseo le mo chol cúigear, níon mo chol ceathrar. Tá sise i rang a 7 i nGaelscoil Éanna. Beidh sí ag dul ar Choláiste Feirste ar an bhliain seo chugainn. Agus bhí mé ag iarraidh í a thabhairt anseo go bhfeicfidh sí go bhfuil scaifte mór ógánach agus páistí agus daoine óga cosúil léi féin atá ag labhairt na Gaeilge, atá ag iarraidh saol a chaitheamh trí Ghaeilge. So sílim go rachaidh, go rachaidh sé i bhfeidhm ar na daoine óga nuair a fheiceann siad an gleo agus na dathanna uilig agus an tacaíocht uilig atá, tá tuismitheoirí anseo, tá múinteoirí anseo, go dtuigeann siad go bhfuil, go bhfuil na daoine fásta ag seasamh leo ag iarraidh todhchaí níos fearr a mhúnlú daofa. Ní shílim go bhfuil sé cothrom go bhfuil na cumainn óige Béarla ag fanacht agus níl na cinn Gaeilge so ní shílim go bhfuil sé cothrom. Tá i mo shráid tá like 3 daoine a labhrann Gaeilge agus chuaigh siad like ag mo scoil. Téann dhá cheann ag yeah téann siad ag cumann Gaeilge fosta ní cuimhin liom an t-ainm dó. Yeah agus bhí dúirt siad liomsa fosta go raibh siad druidte so ní ní like bhí mé giota beag míshásta faoi sin mar ní raibh sé cothrom. Mhothaigh mé féin tábhachtach go raibh sé ríthábhachtach teacht amach anseo mar chan amháin gur cailleadh postanna ach druideadh síos cumann óige atá ag obair ar son ár daoine óige. Tá muid anseo inniu le rá leis an tÚdarás Oideachais nach nglacfaidh muid leis an cinneadh seo agus go caithfidh tuigbheáil a bheith acu ar cé chomh tábhachtach is atá an obair atá muid ag déanamh faoi láthair. Tá na daoine óga seo croíbhriste agus ní ní ghlacfaidh muid seo ina luí thíos leis, ní ghlacfaidh muid an cinneadh seo. Cheap mé féin, i ndiaidh Líofa, gur go raibh siad ag ábalta foghlaim gan na rudaí agus na cinneadh bomaití seo a dhéanamh. But 3 mí ina dhiaidh, rinne siad cinneadh na cumainn óige ar fud fad Béal Feirste a dúnadh. Níl siad ag foghlaim agus caithfidh siad foghlaim. Nuair a cuireann siad 450 daoine óga, Gaeil óga, amuigh ar an tsráid thar oíche, then tá rud éigin, tá cleachtadh de dhíth. But ní thig linn an nasc, gan an nasc a dhéanamh leis an Dream Dearg. Tá an Dream Dearg an-tábhachtach agus tá an feachtas sin an-tábhachtach mar chun cinní mar seo a stad agus chun stad a chur leis na cinní seo agus cosaint a thabhairt do seirbhísí óige Gaeilge, seirbhísí Gaeilge. Ná tá Acht na Gaeilge de dhíth orainn, tá Straitéis na Gaeilge ann agus tá stádas dlítheach de dhíth ag an Ghaeilge anseo ó thuaidh. Bhuel, bhí mé páirteach i cheann, bhí sé i Tollymore ach bhog sé so ní, like, ní, ní raibh mé ábalta teacht ar cheann ar bith eile agus chuala mé faoi Ghlór na Móna cúpla seachtain ó shin. Bhí mé le dul ann agus chuala mé go raibh sé druidte so just ní raibh mé ábalta dul. an Cumann Óige an t-aon áit ina bhfuil acu taobh amuigh den scoil, chan amháin leis an Ghaeilge a úsáid ach b'fhéidir páistí nach bhfuil caidreamh maith acu le daoine, tá sin sin an áit dóibh lena bheith. Gabhaigí mo leithscéal, na daoine istigh anseo, ní chluineann siad sibh! Seirbhísí Óige! Seirbhísí Óige! Níl, níl. Bainimse le tuaisceart na cathrach, mar sin níl duine ar bith de mo mhuintir nó de mo lucht aitheantais ag freastal ar na cumainn óige. Mar sin féin, i mí Dheireadh Fómhair chuaigh mé isteach ag Glór na Móna agus rinne mé ranganna Qigong le 60 páiste. as na bunscoileanna áitiúla agus chonaic mé féin an an obair iontach atá ar siúl in Glór na Móna so cé gur cumann óige atá ann. Bhuel, an tionchar a bheas air seo na daoine óga ná tá siad ag fáil amach go bhfuil daoine i gcumhacht, na daoine atá i gcumhacht ná tá siad ag glacadh cinneadh ar rudaí nach bhfuil fhios acu faoi. So níl fhios acu faoin Fás agus Forbairt seo, níl fhios acu go bhfuil daoine ag dul a bheith ar na sráideanna agus tá siad ag glacadh na cinneadh seo gan de bhfios acu ar an impleachtaí a bheas sin ar na daoine óga. But tá daoine óga s'againn an-pholaitiúil, tá siad an-sásta agus go bhfuil, tá siad an-eagraithe, an-sásta, tá siad an-eagraithe agus tharla na rudaí seo roimhe, tharla Líofa, tharla Tuistí an Tuaiscirt, bus, feachtas bus Choláiste Feirste, tharla méid rudaí eile, Sell Our Services, so bhí na daoine óga seo polaitiúil go leor agus bhí siad croí-lár feachtas ar leith, but tharla seo dóibh, so bhí sé difriúil, bhí sé mothúnach, bhí sé faoi saol s'acu, so bhí siad an-eagraithe agus an-mhuiníneach le dul i ngleic leis an cheist seo. Caithfear Acht láidir Gaeilge a chur i bhfeidhm le cearta Gaeilgeoirí a chur i reachtaíocht sa dóigh nach gcaithfidh muid a theacht amach arís ar na sráideanna ag éileamh buncheart cosúil le cumainn óige. Scríobh muid litir amach chuig an tÚdarás Oideachais le rá just gur go caithfidh siad amharc ar an cinneadh a ghlac siad agus caithfidh siad súile s'acu a oscailt agus feiceáil cad é an rud atáimid ag déanamh agus nach nglacfaidh muid leis an cinneadh atá déanta. Bhuel, an rud a déarfaidh mé ar dtús báire ná níl seo rud ar bith le déanamh le Stormont nó Cnoc an Anfa nó an Feidhmeannas ó thuaidh. Rinne Peter Weir soiléir go raibh an t-airgead ann, an DUP, dúirt sé ar an Nolan Show go raibh na postanna seo sábháilte. Rinne Máirtín Ó Muilleoir, an Aire Airgeadais soiléir go raibh an buiséad ann agus go raibh seisean sásta é a thabhairt síos agus rinne sé sin. Now, is léir gur rinne duine éigin eile, státseirbhís de chineál éigin, státseirbhís de taobh istigh den Údarás Oideachais, a raibh sásta, agus bhí a muiníneach, agus caithfidh mé a rá go bhfuil misneach acu sin a dhéanamh, mar beidh na daoine seo óga seo sásta, but rinne siad an cinneadh sin, cé go raibh fhios againn, agus gach duine eile, go raibh an airgead ann, agus tá muid ag iarraidh fáil amach cá bhfuil an airgead sin. Agus ar an cheist eile ó thaobh an míchothromas ó thaobh Cumann Óige, tá sé soiléir gur chuaigh na ciorruithe seo agus an astarraingt buiséid i bhfeidhm ar Chumann Óige Gaeilge arís. Mar na t-aon chumann óige atá á dúnadh ná cumann óige Gaeilge agus tá sin iomlán scannalach. Sin daoine atá ceart acu teanga a labhairt, teanga dúchasach s'acu agus tá siad thíos le seirbhís mar gheall ar an ceart sin.